ti Masakbayan. Ti napalabas, ipapailatan ni Urlan ti masapsapul ti ina ken kabsat na. Nga uray masurunda ito'y kadakwada. Gaputa kanayon da abagbagaan. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa ti kabsat ken ti inana. Ket nagsasarak da ijay kada tata Punso, nga ama ni Diego. Nagsarsarita to'y baket ken lakay, maipapan iti anak da. Ket idawdawat da, ti panagbalbaliw kuma, dagiti anak da. Itagagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agpadatalaang kapsat, agparikutak latta. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo alalakay? Ay, saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, tiyak amo no sa dino ti ayan na. No agawid, agsukat lang iti kawas na, rumwar manen. Nagpadaan da iti anak ko, kabsat. Dakes ti aramid ti anak ko. Mangnamnamaak ng agbalbaliw to. Kat kanayon kong ay daw dawat iti Diyos, asapay la kuma, tadumteng day tagun daway. Wan kabsat, sapay la kuma, taitulok ti Diyos amakita dati dalanda analintag. Sapay kuma kabsat. Ala kabsat, ingkameng, tanay, paypayapayan na kunti anak ko. Ingkami kanon. Ay, anya itayin taynagan mo kabsat. Nalipatang matan. Mimay tinagan ko, kabsat. Ay, unggayam. Mimay tinagan mo. Ay, siyak mat ni Punsaw. Wen, jak nalipatan tinagan mo. Alang araw da, ingkayaw na. Agkikita tayong tumanan dito'y simbaan. Intun sumarno a Domingo. Wen, kabsat. Sige, agdoorbell kan, Diego. Sigurado ka kading agtrabaho ta dito'y dakkel abalay? Wen, apay, di mo kayat? Kaya't ko Siyempre, nanamay ti trabaho ta dito'y nubilang. Ken kas iti kunam. Umadu ti kwartata, numaala ta hati. Di mon balik sanday ta. Ala, agdoorbell kakit din. Sige nga rod. Sapay ko taadda taybak ng alakay. Nasaya at taimay kayo. Kaya't nasawan. Interesado kayo itimbaga katrabaho. Wen, sir. Sakbay na, agmerienda kayo pa'y. At to, babaro, nang isagana ti asawa kay ti para kada kayo. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita. Agyaman kami, sir. Sige, agmerienda kayo. Padayawan niyo ti insagana ti asawa para kada kayo. Diego, sika ti agbali na personal driver mi iti amin na pagnami iti asawak. Wen, sir. Orlan, sika ti agbalin a hardinero mi. Nabaybayanan ti mula, di talikudan ti balay, kan iti aglawlaw. Kayat ko nga agmula kay tinatnateng, tanalawa day talikudan ti balay mi amulaam. Wen, sir. Ited ko ti umno asweldoyo, kan kanenyo ti kayatyo akanen. At napagturugan niyo di taasidag ti garahe, tagpaay kayo matlaeng kas gwardya no iti rabii. Sir? Kasi tinakunag, ipaay ko ti umno asweldoyo. Katagyaman agtadda kayo, tapno addakat kaduwami iti asawa. Agyaman kami, taynawat na kami, sir. Nasayaat kayo launay. Ala, umay kayo. Taisurok dagiti rumbang nga aramidan nyo. Wan, sir. Ti kayat ko,
Di kay kuma agbabain. Daytoy ti agbalin a Seledyo. Agyaman kami, sir. Nalawa daytoy. Adamatan paglutuan nyo ditoy. Kan kompleto kayo iti gamit ditoy. At daaminan. Ayan ti sigud nga agnana ditoy, sir. Wenno ti driver ken hardinero yo. Nag-abroad. Tinulunga ka maka-abroad. Taday tamat ti kayat na. Kasta ka di, sir? Wen, katala. Ingkay alaanan dagiti kawasyo. Tamabalin yun ti mangrugi. Dito'y kayon nga agnaed. Kasano, Diego? Agawid tan, taintalaan dagiti kawasta. Saan tan nga agsubli dito'y hideout? Tagyan tan ija balay ni Don Mario. Mas daawakan ka, Orlan. Kasla nagbalbaliw kan anaming pinsan. Anya ti pakasdaawam kanyak. Gaputa kasla saan kaadakas a tao ang makisarsarita kan ni Don Mario. Ken amom pa yung ti agyaman, idi iso ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken apakitaan ta itinasayaat. Saan tang ipadlaw, adakas ta a tao. Sabagay ngam kasano daytan? Talaga ka di nga ijaytan ayandang agnad? Wen, ngem apaman a maalat ti kwarta ken alahas da. Pumanaw tamat ijay. Sige, kasta ti aramiden ta. Mario, kasla agdua-dua ak kadagijay a lalaki. Kasla awan pa nagtalag ko kadakwada. Amok dayta. Kanamok ngagtatakaw dagijay. Aniya? Nadlaw ko dayta ni dinatanawak ida. Bayat ti kadak iti terasa. Kampay idi. Agin inanada iti dala na batog to'y balay. Nga mamok ngagpalpaliiw na. Mario. Sabali manenday to'y amisyon ta, Rita. Mario. Awan ti imposible iti Diyos, saan ka di? Tanupudno ti atap ko, ngagtatakaw da Orlan ken Diego. Tulungan ta ida, ngagbalbaliw. O sige, sika ti makaam mo, Mario. Katamo katulungan na ta ti Diyos. Tada ito itinted na amisyon ta iti biyag. Titumulong ka dagitag kasapulan iti tulong ta. Sapay ko mga rod iti Diyos, taagbaligit ha, Mario. Agbaligit ta. Babaen mo't lang iti tulong ti Diyos, Rita. Kumusta kan, Aileen? Ada ka di pa'y abastom diti balay? Ado pa'y manang. Mabitlaang, taikan ka iti kwarta. Awatam da ito'y. Ha? Ne, ada pa'y kwartak, manang. Basta awatam. Imbag lang nga adan to igatang mo iti masapsapol mo iti pagadalan nyo. Agyaman ak nga rod no kasta, manang Sharon. Basta say-saya atom ti panagadal mo, Iti kasta, adda serbi ti bambannog kong agtrab-trabaho para ken ka. Wan manang, kat agyaman ak unay. Kat, kumusta ka matan dito balay? Awan mat parikot nga ure agmay-may saak, manang. Kano iti rabi kaduak ni Sofia. Ti kaaruba tayo abalasang. Dito'y amat maturog tapno adda kaduak no iti rabi. O sige, agan-anad ka akanayon, Arlene. Wan manang, kat uray si ka, agan-anad ka kumamot akanayon. Sige, ipadas ko ti agmaneho, sir. Nalipatak samot tan. Nabayag ngamin adyak nagmaneho. Jeep idi, tiin manehok. Sige, ipadas mo lata. Agsanay kapailaang. Katinton mayatan, ingkan tumangalay ti lisensyam. Ha? Wen, iti kasta.
Legal ti panagmanehom. Awan to ti agbali na parikot. Nalawa mo ti kalsada ditoy. Isuad ditoy kan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak. Orlan, makitam dagiti ruot anagado. Ikatum amin dagita. Dalusam amin. Takayat ko anapintas ti aglawlaw. Kat kayat ko apapintasam ti aglawlaw. Sige, madam. Di kay agdanag. Taipaay mi ti umno asweldoyo. At dapay bonus yun no kasta. Amakita mi anagagat kayo. Amin a binipisyo, ipaay mi kada kayo. Kano iti Paskwa, at dalata bonusyo. Ha? Ipaay mi ti amin a binipisyo yo, kas mangmanggad. Madam. Ala, umay ka, Orlan. Taisurok ti umuna nga aramidam dito'y hardin. Nalawa tinadalusam dito'y hardin. Sige, ituloy mo ti agdalos dito'y. Tainak mangisagana iti merienda. Sige, madam. Saan akon amangala iti babaunan. Takabailakpay matagluto. Sige, madam. Ituloy ko nga ron ti agdalos dito'y hardin. O sige, kat inak mangisagana iti merienda. Taamok amabisin kan. Agpapanda Mario kan Diego. Amok amabisindan. O sige, agmerienda tayo. Naimas day tayong sagana ni Rita a pagsasangwan tayo. Uwan, sir. Naglaing kang agmaneho, Diego. Katasikaswentan ton ti lisensyam. Agyamanak, sir. Kat sika, Orlan, amangan no kayat mo ti agsurong agmaneho. Ibagam lang no kayat mo tay suro ka. Ha? Nasaysaya at no agadal kang agmaneho. Nakababain met, sir? Awan ti rumba nga pagbainam, Orlan. O sige, isuro ka nga agmaneho. Orlan, Diego, at ka di kakabsat yo nga agad-adal? Awan kabsat ko, sir. Agmay-may saak. Nilatatang ko ti kadwa ki balay mi. Ket sika, Orlan. At nakabsat ko nga agad-adal iti kolehiyo, sir. Sige, si dadaan kami at tumulong. Aging makalpas iti panagadal na. Ha? Si dadaan kami at tumulong iti kabsat mo. Mayat ti biyag ta dito'y ayan ta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agasawa abaknang. Libre pa iti abastota. Agga po amin kadakwada. Wen nga rod, Diego. Amin akasapulan ta. Ket ipaayda. Nagsaya at dalaunay. Orlan, kaslama konsinsya akon. Nakasaysaya at dakadata. Pagaramidan tapay laida iti dakas. Napanunot ko matday ta, Diego. Anya nga ta, no ipaypayso ta ti agtrabaho kadakwada. Total, ayos mo ti sweldo ta. Kan libre mo ti kananta. Kan may sa, tulungan da pay gayam ti kabsat mo, iti panagadal na. Diego. Wen, Orlan, ipaypaysutan ti agtrabaho kada madam kansar. Total, mayat ti biyag ta ditoy. Napanunot ko matday ta. Iso sige. Ipaypaysuta ti agtrabaho katakwada. Takas iti nakunam. Mayat ti biyag ta ditoy. Kas ita, napintas ti pagid-idaan ta. Kutsyon, mayat ti maturog no kastoy. Alay, maturog tan, Diego. Orlan, kayat ko ang makasarita ti kabsat mo. Isungayang kanto sukunen tayo pasyar mo dito'y balay. Sir?
No kaya't nalakit diti agnaid dito'y balay, nasaysayaat pa'y. Iti kasta, adakad kadwa ni Rita. Saan nga ta sobran day ta kinasaya ati ho, sir? Agtalag kayo kadi adagos kada kami? Wen, Orlan, agtalag kada kayo kini Diego. Kan maysa, kaya't mi titumulong iti agkasapulan iti tulong mi. Bakit kan lakay kamin? Awan anak mi, isungan anwan mi ti kinabaknang mi. No saan mi mat nga itulong kadag iti agkasapulan iti tulong mi. Sir? Katkas iti nakunakon, ingkan to ayaban ti kabsat mo, tayam-ammom kada kami. Ha? Kasta? Sigurado ka, Manong? Wen, iso asumurot ka kanyak. Sana bale, tawan klase mi ita, ta Sabado. Sige, Manong. Kaya't ko ti sumurot kan ka. Orlan, anak. Asino day tanga amom? Di ka agdanag. Nasaya at da tao, nanang. Anak. Ala, agrubot kan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin ka di asumurot akmat. Kaya't ko ang makita day takunam nga amom. Sige, Manong. Bayamon as sumurot ni nanang. Tapno mamam mo na madagiti among. No kasta, da kayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mariaw. Madam Rita, ay naagyaman ak iti Diyos. Am mo na kami, kabsa? Uwan, sir. Ngamin, da kayo nga agasawa, ti may sa atumultulong ijay simbaan. Oh, nasayaat, ta nagsasabat ti dalan tayo. Naragsakak ang makaam mo, ada kayo gayam ti amo ni Manong ko. Sir, madam, agyaman ako na iti Diyos. Ngamin. Oh, di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Amuklatan. Kat sige, sidadaan kami at tumulong kan ka, Vivian. Agyaman kami unay, sir. Sakbay nga agawid kami, sir. Kaya't kapay apagyamanan, gaputa si dadaan ka at tumulong kadag iti anak ko. Nang runa unay ni Orlan, amom ka di, adadagsan iti barukong ko na iti nga anak ko. Kabsat ni May. Dakos ti aramid na, sir. Kanayo na nga agdanda nang may papankan ko na. Kanayon ko ngay karkararang iti Diyos. Asapay la kuma, tamakita natin alintag adalan na parakan ko na. Tapno sa anak kumahan nga agdanda nag iti inaldaw. Kabsat. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Natal nan tiriknak, sir. Saan ako ngagdandanag. Gaputa amok nga addan na saya at atrabaho na. Gapukada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo, Mimay. Kat pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la kuma, tasaan asumyasi. Agbalbaliw nga ta ni Orlan. Gagayam, di yu liwayan adenggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.